vibe song bahai tong kha khai norok joto kaham krung na tong na hinai hingka kini han hilam so bani live pro lifestyle channel o gang tini norok ni bagi tek sak ta lifestyle eba biography tu fekya hinke bo TIPRA IDOL ni runner up position ni sini sini jagi tongo sini buku Ishita Tripura ni lifestyle eba biography rok hingke chingo video ni bisingti saimala nyai bini kami rok bora tai bini qualification bisuk tai bini family member sar tong tai kojina tong abrong na tui silai nai hai diba hingke norok tongmung na sini buku Ishita no hamjagi tong tai bono support khai tong ko video no kaisa like to remember bla hai diba ge ko ro bisi sai kare video no na ba ka thana sirana fajing ke bai sang silama fasing thanai hai diba bini real name rong no hangka bai ni real name tamo hambai manai ani real name ke Ishita Tripura ni nickname eba nok rogo no lobby ring sak ma rok ke nickname ke Ishu fajing ke bai sang silama fasing thanai bini derabar bini assignment ni shalok ke besuro hangka bai ni derabar eba assignment ni shalok ke besuro date of birth ang khamanai 25th February 2006 hangki ni tabu present age rok ke besuro soloi tong ani current age ang kha 18 plus fajing ke bai sang silama fasing thanai bini height eba weight rok ke besuro hangka bai ni height eba weight rok ke besuro manai ani height ang kha 5 feet 4 inch and centimeter okay 163 centimeter and ani weight ang kha 50 kg hangka bai ni religion eba dharma rok ke tamorok manai ani religion ang kha Hindu fajing ke bai sang silanya bini village hai ke bini kami ni mungrok ke tamorok hangka bai ni village hai ke ni kami ni mungrok ke tamorok manai ani para ni mung ang kha mothumok para Ratanmoni ADC village Shabrum South Tripura hangka bai ni education eba rongsrungma rok ke busugrok currently ang tabuk first semester o puri tongo fajing ke silama fajing thanai bini family member sar tong tai kojana tong abrong na tei silai nai hai diba hangka bai ni family member sar tong tai kojana rok ani family member o total 4 jona ani mom dad ang te ani sibling hangka bai ni hobbies hai ke ni muchungma rok ke tamrok ani hobbies ang kha singing painting modeling dancing te sports activities jajago hangka bai ni favorite food hai ke nang thokja kungma rok ke tamna bisibak thokja ko ani favorite food ang kha chong borok toham te wahan mosteng fajing ke bai sang sima fajing thanglanya hai diba sang sina mi sungma to abunu bisibak sina mi sungo hai diba bini boyfriend hai ke bini chalatara tong kare abrong na tei sing silama fajing thanai hai diba hangka bai ni boyfriend hai ke ni chalatara tong kare ni gabi kisa kiler babi ke sar khidita hambai manai I am currently single and I am focusing on my career and personal growth. Kha yang kana khana kana bini khuk tei ba tak sajab da single na kho ge hobi din bisin ti Simon khana na bini lifestyle lokno ba ge tamung na na ni channel ta bu ka talangi tongo subscribe khlai ge na subscribe khlai di video simi nai na yakar thamu na subscribe khlanya ta pogi ta video na hamjagi ta ta pura support bu khlai tongo video kaisa like bu na ta pogi na ge malala fish nai do next video to boy thank you for watching bye.